Quel plugins utiliser pour faire le marimba, pour jouer le marimba? Savez-vous, guys, en manière générale, le marimba se joue avec le DX7 de Yamaha, le piano DX7 de Yamaha, qu'on joue le marimba, en manière générale. Mais aujourd'hui, je vais vous présenter un plugin spécial qui va changer votre vie productive si vous n'avez pas le marimba DX7. Excusez-moi pour le terme DX7. Mais en anglais, on dit DX7. C'est un piano exceptionnel, piano très fort, qu'on a l'habitude de jouer le marimba. Donc, avant tout, si vous êtes nouveau dans cette chaîne, dans ce canal, n'hésitez pas de abonner et d'activer la cloche de notification. Je suis Calcibut de Kelpie Records depuis Milano. Donc, je vais vous faire écouter le son que j'ai joué avec ce plugin spécial pour avoir cette sonorité comme le marimba du DX7. Donc, avant tout, c'est ça le beat. Voilà, si vous êtes débutant, vous pouvez jouer le son, le marimba avec ce plugin. Je vais vous montrer comment et quoi faire. Donc, je vais activer seulement le marimba que j'ai joué. Donc, les premières notes, c'est ça. J'ajoute ça. J'ajoute ça aussi pour avoir la combinaison. Voilà, c'est ça le beat. Donc, je vais vous présenter le plugin et comment j'ai joué. C'est exceptionnel ce plugin. Parce que j'ai fait le ruling pour vous expliquer ce qui ne peut pas jouer avec la vitesse, le marimba. C'est pour cela que j'ai divisé en trois parties. Donc le contexte c'est ça. Si j'ouvre le plugin, il s'appelle Solorack. C'est ce plugin là. Vous voyez, c'est ça. Donc vous allez dans les presets, allez dans percussion, choisissez le Conga XS, le Congas XS, ok. Voilà. Si vous choisissez ce que vous pouvez aussi modifier ici avec les filtres, mais ça c'est une autre chose. Pour ne pas perdre du temps, je vais vous présenter le plugin. Donc c'est Solorack de ce plugin là. Donc je joue
comment j'ai joué ce premier marimba. Donc le deuxième comme ça. Et le troisième marimba, j'ai joué comme ça. Vous voyez comment c'est facile. Donc c'est pas compliqué. Avec vous-même, vous pouvez jouer votre son comme ça. Donc le Solo Rack, c'est un plugin exceptionnel que j'ai utilisé pour jouer ce beat là. Donc je vais décortiquer le beat en pièce par pièce. Les instruments que j'ai utilisés, peut-être si vous n'avez pas ces plugins là, vous pouvez les télécharger. Donc c'est disponible dans les sites là. Moi je suis pas vendeur de plugins, je suis pas craqueur de plugins, donc je suis pas là aussi pour faire la promotion ou la publicité des plugins. Donc si vous êtes intéressé de télécharger ces plugins là, vous pouvez le faire. Donc je sais pas si vous voulez acheter ou bien vous voulez craquer, donc ça vous intéresse à vous-même de choisir quel moyen utiliser pour avoir ces plugins là, en tout cas. Donc le Solo Rack, ça joue comme ça. Après le Solo Rack, j'ai joué ce plugin, son sample, un rime. Après le rime, j'ai joué ça. C'est un plug de Flex. Vous savez bien, Flex, c'est de FL Studio. Ok. Après Flex, je viens ici. Le snare. Ça aussi, ce snare, je l'ai pris dans FL Studio. Dans le preset de FPC. Ici, vous voyez ici. C'est ça. C'est ça. Donc, ça sonne bien quand même. Ça sonne bien. J'ai aimé ça. Parce que parfois, il faut aller chercher les sample packs ou autre. Mais moi, je préfère souvent utiliser les percussions du programme même. Donc après le snare, on va ajouter ça, le mid guitar. Donc ce mid guitar, je l'ai pris dans Nexus, CG, Nexus Way, RFX Nexus 2. Donc si vous ouvrez Nexus, vous allez voir, aller dans les plugins, Mid Control Guitar 2. Donc j'ai filtré un peu ici parce que j'ai activé le filtre. Sans le filtre, ça va jouer comme ça. Donc j'ai fait le cut off pour avoir la qualité que je préfère. Abaisser aussi le cut off, c'est comme ça. Nexus. Ça c'est le hat que j'ai utilisé. C'est aussi dans le FPC de FL Studio. C'est ça. Avec le tambourin. C'est ça. Le hat là. Donc j'ai joué comme ça. Mais ici j'ai fait le panning aussi. Si vous ne comprenez pas, vous venez ici le contrôle. Vous choisissez notre pan. Comme ça, vous allez jouer les autres instruments de l'autre côté pour ne pas jouer en mono. Donc diviser les instruments de l'autre côté. Comme c'est un FPC, donc on a seulement un seul canal pour le mixeur. Donc on ne peut pas les diviser. C'est pour cela que j'ai fait le panning déjà dans le rouling. Ok. Après le hat, on passe. Ça c'est la guitare que j'ai utilisé avec le plugin Latin Urban. Mais aussi il y a l'effet. Ici je viens ici mettre en Note Velocity. Ça là. Donc si j'ouvre le mixeur là, j'ai ajouté ce plugin de BX. Et puis j'ai ajouté ça aussi.
ce qui fait l'effet écho là. Donc je ferme ça. Voilà, non. Ok. Ça c'est déjà fait. Excusez-moi. Après j'ai joué le bass. Le bass aussi j'ai pris ça dans Flex de FL Studio. Comme vous savez bien, le Flex c'est un plugin que j'aime beaucoup. Bien. J'ai joué comme ça le bass. Donc le plugin c'est le Dynamic Bass de Flex, ça est là, ici. Si vous voulez aussi, vous pouvez aussi filtrer ça. Si je joue ici, je peux faire le cut-off, parfois je le fais aussi. Donc j'ai laissé ça comme ça. Et puis on passe. Ça c'est un clap que j'ai joué. Donc ça aussi j'ai joué ça en deux canaux stéréo, droite gauche. Si vous venez ici vous le voyez. Ici j'ai fait le panning droite gauche. Ok. Donc après le clap, on passe. Ça c'est le kick. Le kick aussi je l'ai pris dans FPC de FL Studio. C'est ça. Voilà, non. Ok. Ça c'est notre hat pour accompagner le rythme quoi. Ok, si on hat. Donc ce solo là je le joue avec le plugin qui s'appelle Dune. Donc si vous venez ici Dune, voilà, non. Dans Plucket vous allez jouer ici. Le plugin s'appelle comme ça. Attends. Pôle WTMK. Les pôles. Voilà, non. C'est ça. Donc c'est Dune 3 que j'ai joué avec ce solo. Ok. Donc après le solo, on passe le pad string. Donc ce string il est pris dans Analog Lab V de Analog Pro. Ce string c'est ça, non? Vous voyez. Donc je suis pas là pour faire la promo des plugins comme je vous avais dit avant. Donc après le pad string, on passe donc ça. Voilà, c'est fini. Donc c'est ça qu'on a joué dans ce son là. En grosso modo, c'est ça le contexte. Mais ce qui est important de savoir jouer le marimba. Mais moi j'ai utilisé le plugin qui s'appelle Solorack. Solorack, c'est ça. Je vais faire un solo aussi ici. Voilà les gars, c'est ça le contexte du tuto. Donc à la prochaine. Merci beaucoup.